Kita jangan besesambatan. Nang memakai baju gamis nih nah, kaini kah, kaini kah, asa jangan kaini ja nah. Ih. Tapih ini nah, ada nang harus tinggi nah. Kaini ayu jua, belulur ayu jua, asa jangan kaini. Pacul kah lagi? Jangan besambatan mintu aja, ini besesambatan. Nang bubuhan panjang menyambati nang handap, nang handap menyambati nang panjang. Kada jara-jaranya kah membahas anu, ada nang bejenggot menyambat nang kada bejenggot, nang kada bejenggot menyambat lawan bejenggot, nang bejenggot menyambat nang kada bejenggot tu anjing jinya. Nang kada bejenggot menyambat bejenggot kambing. Urang besesambatan tu pas ai. Anjing lawan kambing besesambatan, mun manusia kada besesambatan. Jangan, nang bejenggot bagus, nang kada bejenggot bagus. Bejenggot tapi kada bisa gaduh. Bila lewat tiga ikung kawan siup, kelahi kah? Ikam melawani, aku bukah bungul kumaha. Nah, jangan lagi besesambatan, sudah santai aja. Bawa makan soto, kanyang parut. Hah? Handak bakalahian kah Banjar, handak bakalahian kah Indonesia? Wah, ayo ikam. Ini mun sudah hamuk nang kaya ini kada tahu ya lagi. Datu Kelampayan bedikir, pakai nasyid lagi. Terbang-terbang gonol, beburdah. Gonol mengumpul keluarga, bebacaan agama, kitab, kena makanan bememasakan. Zaman dahulu sidin apa menyiarkan Islam, di antaranya ya burdah, beterbang gonol nah. Nabiyuna Muhammadun. Habis dung dang dung dung dang dung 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 dang. Nah, lalu wayahini ada nang mahantam bemaulid beterbangan kada bulih. Bujur jako. Beterbangan. Beterbangan jangan, jangan menyalahkan orang, coba ranai aja pang kita, gawi nang bagus-bagus saja. Bajakannya terbang tulak kada bulih, masigit tu nah kadada nang bedauhnya. Bahari urang bedauh berataan masigit, gonol-gonol dauh kawa diguringi bedua. Dauh, dauh lo, nang kulit kambing tu nah dicatuk nang, maka nang ahlinya ja nang manyatuk nini, munnya kada bisa manyatuk tabulik ke dahi. Inya kencang anunya tuh kulitnya, bisa jua lagunya luput. Nah, dauh tu alahan pada terbang. Terbang halus saja dauh. Nabi datang dari Mekah, singgah sampai ke Madinah, disambut oleh siapa? Orang Madinah. Siapa nang menyambut? Seluruh penduduk Madinah. Baapa mereka menyambut? Bapukul terbang. Tala'al badru alaina. Telah datang bulan purnama ke kampung kami. Dialah Nabi Muhammad. Nah, tang tek tang tang tang, tang tek tang tang tang. Acil-acil nang memukul. Nah. Dalam Sunan An-Nasai disebutkan, "A'linun nikaha fil masajid wadribuhu bid dufuf." Kalau kawa nikah itu di masigit dan pukullah terbang tanda kebahagiaan. Hadis Sunan An-Nasai. Dufuf, dufuf tu terbang. Dalam kitab tanya jawab yang pernah ditanyakan kepada ulama besar Mufti Makkah Al-Mukarramah Said Ahmad Zaini Dahlan, "Apa hukumnya, Habib, orang bemaulid memukul terbang?" Ujar sidin, "Gawian itu memang kadada di zaman bahari, tapi hasanatun, gawian ini bapahala." Ini mufti yang ngomong. Mufti itu, oh, kada kegampangan mufti kan. Nah, kalau tebujur urang jadi kada usah nang, ya Allah, kena. Jadi gawi urang dah, lana a'maluna wa lakum a'malukum, la hujjata bainana wa bainakum. Udahan kita Indonesia ni jangan bakalahian gara-gara basasambatan. Ini menyambati nang kada-kada. Ih, begamis tu ja bid'ah. Begamis bid'ah. Besalawar kada jar, tepaling lo. Nah, pokoknya besalawar bagus. Kenapa jadi bagus? Nutup aurat. Nah, begamis bagus, nutup aurat. Bagus terus ni kada. Begamis jar bilanya bepairan haram, bepairan. Nyata ai. Unjunan dibawa. Pairan. Ini halabiu pintar ai. Jangan dibunguli. Ya kah? Aja nang begamis tu jangan. Nang begamis bilanya bepanjang menutupi mata kaki jar sombong. Kada, pintar ai. Kada. Kada. Nang dilarang Nabi itu bila sombong, munnya kada sombong kada apa-apa. Wah, baju nang paling larang harganya semiliar. Lagi kah sambat? Semiliar tu aja murah. Bulang misalnya 2 miliar. Ada gegampangan, salawar cawatnya aja setengah M. Misal, misal. Nah, bolehlah urang tu memakai kaya itu, boleh, asal jangan sombong. Asal jangan sombong. Sombongnya nang dilarang, bukan itunya nang dilarang. Hah? Pakaian no, nang kaya model anu pengemis. Baju berabit-rabit, betambal-tambal. Oh, kain gelapung ditapung-tapung. Datang ke majelis model kaya urang nang kada maurus diri, tapi merasa inya nang paling tawaduk di dalam tempat itu, itu nang sombong. Mengaku paling tawaduk, mengaku paling merendahkan diri, mengaku, berarti bila mengaku tuh merasa tawaduk, bila merasa tawaduk handak minta dipuji, itu sombong. Nah, jadi jangan memakai baju bepairan, nyata ai. Apalagi kawat haruannya gonol-gonol pulang, jangan. Han, dimapa lagi aku nih? Kita jangan besesambatan. Nang memakai baju gamis nih nah, kaini kah, kaini kah, asa jangan kaini ja nah. Ih. Tapih nih nah, ada nang harus tinggi nah. Kaini, ayu jua, belulur, ayu jua, asa jangan kaini. Pacul kah lagi? Jangan besambatan mintu aja, ini besesambatan. Nang bubuhan panjang menyambati nang handap, nang handap menyambati nang panjang. Kada jara-jaranya kah membahas anu, ada nang bejenggot menyambat nang kada bejenggot, nang kada bejenggot menyambat lawan bejenggot, nang bejenggot menyambat nang kada bejenggot tu anjing dinya. Nang kada bejenggot menyambat bejenggot kambing. Urang besesambatan tu pas ai. Anjing lawan kambing besesambatan, mun manusia kada besesambatan. Jangan, nang bejenggot bagus, nang kada bejenggot bagus. Bejenggot tapi kada bisa gaduh. Bila lewat tiga ikung kawan siup. Nih kada bisa gaduh. Baik kada usah bejenggot. Datu Kelampayan bejenggot, Abah Guru kada. Tapi bedudua saling mencinta, berarti kada masalah. Nah, ikam nih dasar penggaduhan. Urang bejenggot disalahakan, urang kada bejenggot disalahakan. Han, jadi nang bujurnya napa? Bejenggot kada, kada bejenggot kada, kaya apa? Coba pang jangan, aduh. Nah, nang begamis disalahakan, nang beselawar disalahakan, urang betapih padahannya beburut. Urang beselawar padahalnya kada baadab, jadi penyambatan ja. Kelahi kah? Ikam melawani, aku bukah bungul kumaha. Nah, jangan lagi besesambatan, sudah santai aja. Bawa makan soto, kanyang parut. Hah? Handak bakalahian kah Banjar, handak bakalahian kah Indonesia? Wah, ayo ikam. Ini mun sudah hamuk nang kaya ini kada tahu ya lagi. Ikam ni iih. Nah, adab padilat zikir. Urang bajikir itu urang nang disayangi Tuhan. Habis ai. Bujur jua, memuji lawan Tuhan, sayang Tuhan, memuji lawan diri, bungolnya ja Tuhan. Muha nyawa mengaku alim ja Tuhan, dicatuk nah. Muha nyawa ngaku sugih, dicatuk nah. Kada pian nang sugih Tuhan ai. Ya to ja Tuhan, senang Tuhan. Masya Allah, mudahan kita memuji duduk di masigit hari Jumahat, turun jam 9 atau jam 10 basungsung, jam 11 bulik. Baapa? Iya kah? Buhan nang bajalan dipadahakannya salah, buhan bakandaraan padahakannya salah, salah terus. Kenapa gerang penyambatan banar? Coba Islam tu nang bujurnya kada boleh basasambatan. Kena di mata urang Islam dikira kaya itu. Bakalahi, basasambatan, kada kaitu Islam. Islam kada kaitu. Ruhama'u bainahum. Saling mengalah, saling memberi yang terbaik, saling memuji, saling menyanjung, itu Islam. Ini bakalahian aja. Bincul iya. Burit wawah. Cakep besesayangan. Nah. Adab bajikir ada jua. Cara bajikir. Jadi kitab ini padilat, adab, cara. Al-faslul awwal fi fadilati dzikri, faslun pada pertama pada menyatakan padilat jikir dan kemuliaannya. Firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Hai orang-orang yang percaya mereka itu akan Allah, nyawa dapat tugas penting. Apa ya Allah? Berzikirlah kepada Unda dengan zikir yang banyak. Sebut oleh kamu akan Allah sebutan yang banyak. Ini perintah. Beruntung kita dapat perintah. Oh, kada kegampangan, kelapak-kelapak tu pang kehimungan. Seperti mana Burak di ketika Isra dan Mi'raj, merindukan kekasihnya yaitu Nabi Muhammad. Mulai awal dijadikan dirinya, sebelum Nabi Muhammad dilahirkan, Nabi Muhammad sudah jadi kekasihnya. Karena di dahinya bertulis mim ha mim dal Muhammad. Burak bertanya, "Ya Allah, siapa orang yang nama itu tertulis di dahi kami?" "Itu kekasihku," kata Allah. "Itu orang yang sangat kucintai." "Kalau begitu," kata Burak, "ulun pun harus mencintai." Dari 40.000 Burak, ada satu Burak yang makan kada kekaruan, minum kada kekaruan, guring kada kekaruan, hanya ingin bertemu dengan mim ha mim dal Muhammad. Pagi, sore, siang, malam handak bedapat. Akhirnya, pada ketika Rasulullah lahir terus beberapa tahun umur, ketika Isra dan Mi'raj, Jibril disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa? "Eh, Jibril, ambil satu kendaraan yang namanya Burak." Nah, binatang yang gagah perkasa, tunggangannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Ambil di surga. Maka Jibril pun masuk ke dalam surga mencari tunggangan yang layak dan pantas. Dari semua tunggangan, ada satu tunggangan yang pina dilihat Jibril lain pada nang lain. Ditanya, "Kenapa ikam menyorongan, kada beraramian?" "Kada kayapa handak beraramian, hati ini dalam kerinduan," jinya. "Kanapa kada makan kaya urang, minum kaya urang?" "Kayapa handak gancang makan, gancang minum, mun hati dalam kerinduan." "Siapa nang ikam rinduakan?" Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Jibril, kalau begitu ikam hakunlah kutamuakan malam ini jua lawan kekasih ikam dan sekaligus dapat tugas menjadi tunggangan. Langsung kehimungan. Nah, ini dapat perintah, dapat tugas, langsung himung. Nang ngaran Burak tu dibawa turun, ya Allah, sampai ke Mekah. Ungah, kayapa urang ungah? Urang keungahan kelapak-kelapak. Oh, plok, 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 plok. Kehimungan, salah tingkah. Ayang di hadapan. Wah, jadi ditapak oleh Jibril. Eh, Burak, jangan ungah. Santai ja, Rak, Rak, santai. Kada sadar lagi ja Burak. Ungah, salah tingkah. Tapaluh Burak kesupanan. Kada kawa ai urang salah tingkah, ya Allah, salah tingkah. Kaya urang belang kada guru jua tuh, gitir-gitir tangan. Sakali ditakuni kada gugup, kada bipai, dasar 5 hari kada makan. Nah, begitu juga kita. Beruntung kita, jar Tuhan, unda beri nyawa tugas yang mulia. Apa, ya Allah? Puji unda. Sanjung. Iya nang lalu beistilah duduk habis sembahyang. Nah, itu barang kita nih bewirid. Nah, bejikir. Jangan langsung assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Firdaus, ya Allah. Kasungsungan berdoa, bejikir dulu, bejikir. Subhanallah, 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 33. Alhamdulillah, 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 33. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, 33. Pujian. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pian ini orang kada beisi kekurangan, ya Allah. Pian kadada kekurangan, ya Allah. Ya nang, subhanallah, subhanallah. Pian kadada kekurangan. Alhamdulillah, alhamdulillah, 33. Nang patut dipuji, dimuliakan tu pian. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. 33. Allahu Akbar, nang maha besar. Arti maha besar di sini, tidak ada satu orang pun yang menyamai pian. Itu keunggulan pian. Kadada, kadada nang kawa menyamai pian. Pian ini satu, tidak ada tandingan. Itu Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ditutup 99 kala, 100-nya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. 100. Diampuni dosa nang bejikir tuh. Hadis Nabi nang menyuruh Nabi. Bila magrib, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Saberapa? 10. Ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni. Tujuh. Siapa yang nyuruh? Nabi. Bewirid. Man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun. Siapa kada bewirid bisa jadi kena kelompok binatang. Binatang tu kada bisa betasbih. Ada lah ikam mendangar sapi mengikuti tasbih, nah, subhanallah. Warik. Nah, jangan dulu sembahyang tu bewirid dulu, hanya berdoa. Lalu kita ini orang yang banyak bungul. Imbah sembahyang nang assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, dipimpin oleh imam. Bewiridnya supaya nang di belakang ini, nang banyak kada tahu ini kawa menggiring, karena banyak kada tahu. Lalu mun hari-hari dipimpin, dibimbing, hafalnya, tebiasanya, itu gin banyak nang luput, nang dibimbingakan nih sudah. Ya Latifu ya Kafi. Ya Kafi Buya Syafi'i. Dibimbingakan nih sudah. Han. Dinyaringi sudah kadang-kadang jawaban azan, "Hayya 'alas shalah." Jawaban, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." "Hayya 'alas shalah." "La haula wala quwwata illa billah." Itu dinyaringi sudah, jadi kan jamaahnya terang, oh, itu kah jawabannya. Ini gin banyak jua nang luput. "Hayya 'alas shalah." La hawa wala. Oh, jar. Nang luput banyak. Salawat kamilah dipimpinakan, jamaah manggiring aja lagi. Salawat nariyahnya, nuriyahnya dipimpinakan, jamaah mamimbing, anu, manggiring aja lagi. Itu gin banyak luput. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Nang dadangaran ini padahal dibimbing sudah. Ya nang, اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها asal gayat. Asal urang aqsal ghayat. Minta dengan berkat salawat dinaikakan ke pangkat nang paling tinggi. Ininya dibimbingakan, sudah dibimbingakan, jamaah ni ada aja lagi. Asal gayat. Tersinggung tuan rumah. Unda jinya baacara ini menyembelih ayamnya babismillah, bungul ai. Dikiranya tuan rumah menyinggung sako. وتبلغنا بها asal gayat. Maka benyaring bila asal gayat. Jadi tuan rumah tersinggung. Unda jinya nyembelih ayam ni babismillah, kadanya asal gayat. Tempelengnya nang asal gayat tadi. Banyak itu nang dipimpinakan tuh sudah. Nah, lain jakanya misal, oleh karena itu ulun minta rela, minta maaf. Ketika ulun jadi imam magrib, kadang-kadang ulun kada nyaring memimpin wirid. Kenapa? Di belakang ada makmum masbuk yang harus kita hormati, yang harus kita hargai. Kadang-kadang ulun memimpin wiridnya, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يميت وهو على كل شيء قدير. Dihinip ulun, artinya itu nang dibaca dulu. Kenapa? Kasihan nang di belakang. Busiahnya asing sembahyang nah. Bismillah, bismillah. Terganggu lawan wirid kita. Nah, kita harus hargainya sembahyang. Jaka kawa tuh, لا إله إلا الله وحده لا شريك. Mana? Nah, itu kenapa kaitu aku. Jangan ikam nih tahu hual aja. Nah, jar, mitihi. Betakun lawan kawan, hilang nggak guru, jar. Anu wirid kada terdangar, kadanya hilang pang. Nina di belakang ada orang masbuk. Mun kita benyaring, makruh, paling kada bisa haram, mengganggu orang sembahyang. Nah, اللهم أجرني من النار. Timbul kenanya, ولا الضالين، أجرني من النار. Tegiring, tegiring nang sembahyang, tegiring. Atau kenanya unda ni jinya magrib ni tiga kah ampat. Gara-gara أجرني من النار tadi, kada boleh kita, ya kan? Nah, maka am jadi pang rajak, اللهم أجرني من النار. Bihinip ko masing-masing maksudku. Jangan aku bihinip, bihinip jua ikam. Alhamdulillah, jar guru bihinip, kita bihinip jua, jar. Kada usah bewirid, kenapa? Mutabaah dengan guru. Kada, kada, aku tuh maksudku membijaki nang di belakang nang masbuk. Nah, apalagi pulang nih sembahyang isya, nah, ya Allah, misalnya jam berapa kena sembahyang isya, kadang-kadang tuh nang di aspal tuh tahu lah ikam, inya mendengar bunyi kendaraan lewat apa-apa, nah, dahanu acil nih jua, dah acil senyum lawan nang sembahyang nih, nah, maka nang sembahyang nih jua, nah, kada batal kada pang sembahyang. Kada, kada, inya kada bisi wara. Cuma taganggu, jadi pang kulajui rancak sembahyang isya tu. Supaya apa? Kita jangan tapi mengganggu jalan umum. Kasihan. Kada gegampangan. Di dalam sini nyaman ai, apalagi hari gerimis pulang. Gerimis, aku misalnya Yasin, ya, nang di luar tuh nih. Guru, dahulu guru ai. Bulik nih. Nah, kasihan mun di dalam nih, kada apa-apa. Oleh karena itu, setiap gawian urang jangan dulu disalahakan kalau tebujur urang. Orang punya alasan, kita kada tahu. Nah, untung kita digolongkan sebagai pegawai Allah Ta'ala. Tugas pegawai Allah Ta'ala memuji-muji dengan Allah Ta'ala. Kemudian firman Allah, "Fadhkuruni azkurkum." Sebut oleh kamu akan daku, maka aku akan menyebut kamu. Puji aku, kata Allah, aku memujimu. Nah, ini tugas urang nang kita puji, yaitu Allah. Maka apa kata Allah? Kada, kada. Allahu Akbar jar kita. Pian nang baik, Tuhan ai. Kada jar Tuhan, nyawa nang baik. Kada pian, jaka kada pian kada kawa takbir ulun, jaka kada pian kada kawa baca Fatihah ulun, jaka kada pian kada kawa rukuk ulun, jaka kada pian kada kawa sujud. Apa jar Tuhan? Kada, kada, nyawa nang harat. Bakalahian lawan Tuhan ne. Ya nang Tuhan akhirnya mengumumkan, Jibril, beritahu kepada seluruh malaikat unda bahwa unda mencintai Fulan bin Fulan. Hah? Kemudian Jibril turun lagi ke bumi, padahakan lawan masyarakat dan manusia, unda mencintai Fulan bin Fulan. Ini pujian Tuhan lawan seseorang, padahal inya kada jinya lain, pian jinya, kada jar Tuhan nyawa, kada pian nyawa, kada jinya. Ini mode bakakancangan, padahal bagagayaan. Nya urang cinta dasar kaitu. Urang bacinta dasar kaitu, ujar nang laki, makasih yang lah. Kada, jar nang bini, jaka kada pian nang kaini kada kawa ulun. Kada, jar nang laki, jaka kada ikam kada kaini aku. Kada, jar nang bini, jaka kada pian subuh mandi wajib. Nah, kaitu urang bacinta dasar kaya itu, batutunjulan tapi bararagapan. Nah, itu urang bacinta dasar kaya itu. Kada mau nang mau dibakokoyuan. Jadi jar nang laki, situ jaka kada ikam mamasakakan kada makan aku. Oh, jar nang bini, jaka kada pian nukarakan baras kada kawa ulun bamasak. Kada, jaka kada ikam bamasak kada kawa jua aku. Kada, jar nang bini, jaka kada pian nukar baras. Jadi jar nang anak, apa gerang dihualakan badua ni apa? Dihualakan badua ni apa? Ni kada bahual bacinta, urang bacinta. Masya Allah, Masya Allah. Nah, kemudian lagi firman Allah, "Wadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun." Sebut oleh kamu akan Allah akan sebutan yang banyak. Artinya kada boleh lagi kita kada menyebut Allah, puji Allah, jangan memuji diri. Mudah-mudahan kamu dapat kemenangan. Orang memuji Allah pasti beruntung. Nah, kenapa? Karena Tuhan memuji dirinya. Oh, ditulungi banar ja Tuhan, kada nyawa, nyawa, nyawa. Kada, Jibril, Jibril, habari malaikat berataan inya nang harat. Kada Tuhan ai, pian ni begaya aja Tuhan ai. Kada ja Tuhan, nyawa nang hebat. Masya Allah. Ya, nang dihabarakan Tuhan ke sana kemari, diberitahu Tuhan ini, ini. Akhirnya wali nang di kutub sana tahu dengan wali yang di kutub sana. Kenapa? Karena Allah yang memberitahu. Hah? Itu nang lalu la ya'riful wali illal wali. Allahu Akbar. Nah, kasih itu gin dulu lah. Nah, mudah-mudahan malam ini berkat babacaan kita mencoba untuk menyukai memuji Allah. Ampih bapikir handak minta diri dipuji, karena diri nggak punya apa-apa. Yang patut dipuji, disanjung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.